Disime a verità che me gavì fato svegliare parché gavì visto un ragno in mezo al saon. Rinaldo, te si na cagheta, eh? Eh, ostia! El gera giganterimo! E ti, Maramaldo, no te ieri bon coparlo? Oh, mi iero ancora in leto, ghe chieda al quadro. Sior Cencio! Sior Cencio! Presente, so qua, cosa vuìo? Iereo qua mez'ora fa, gaeo visto sto ragno anca eo? O go visto sì, lazaron, iera un ragneto picoeto de quei col corpo picenin e e sate longhe. Can del porco! Me gavì sveglià pa un ragneto de a polvare, vardè che sta qua me a paghè. Tra l'altro iero drio fare un bel sogno picanteo, me gavì roto e bae sul più beo. Semo de fritoe! Fritoe! Vialtri peoci d'oro si na manega de insemenii, si in 300, ve caghè doso pa un ragneto. L'ano prosimo me faso trasferire dai Folpo Roso, i spusarà anca de freschin, ma almanco no i spaca i maroni come vialtri. Ma no ierimo nialtri quei coragiosi? Cosa vuto che te diga? Xe un mondo al roverso.